Kwa iwe mzanga wosauka, malangizo anga mmawa uno ndionena kuti chonde osamamudalira wandale. Wandale ukamudalira too much, tsiku lina ukhoza kuzadya nazo mchenga. Anthu andale ndi anthu onama kwambiri. Kafukufuku akunena kuti anthu ambiri adagwa m'mavuto chifukwa cha anthu andale. Munthu wandale amazaoneka ngati wabwino kwambiri, koma kumufufuza amakhala kuti iyeyo ndi tchale. Especially now pamene tili mboma ili la MCP, ambiriwa ni mamafiya amene amaoneka pamaso ngati ndi anthu abwino, koma ali anyenga. Chonde iwe munthu mzanga wosauka, uzikhulupirira wekha, uzikhulupirire wekha, uzikhulupirire ukaswiri wako, uzikhulupirire kuthekera kwako, osamudalira wandale. Andale pena amazaoneka ngati amadana, koma ukawunikiranso kwambiri samadana. Malemu Lucius Banda adayimbapo nyimbo yonena kuti andale ndi mizu yakachere, amakumana pansi, amakhonza kumatukwanizana mpaliyamenti, koma akatuluka mene muja amakamwera tiyi limodzi. Amakhonza kumalankhulana zamwano pa msonkhano, koma akakumana kumbaliko amacheza limodzi. Kodi inu mungakhulupirire kuti mmene amadanirana a MCP ndi zipani zina, nthawi ya maliro a Chilima anagawana ndalama? Sokairo akutinamiza ife dziko lonse kunena kuti anagawana 160 miliyoni, koma ndalama zimene zidatuluka ndi zambiri, chifukwa kafukufuku amene tampanga ife a Malawi First akutiuza kunena kuti ndalama zonse zimene zidawonongeka pa imfa imene ija idachitika pa 10 Juni zinali 1.5 biliyoni. 1.5 biliyoni ndimene zidawonongeka. Funso nkumanena kuti kodi paja munkanena kuti andale agwirizana ndipo onse akugwirira ntchito limodzi pa nyengo imeneyi ya mavuto? Ifetu anthu osauka tinkaona ngati ndi chiyambi cha mtendere. Tinkaona ngati anthu andale tsopano mwayamba kumalankhulana bwino, kumachezerana limodzi, koma ayi, idali nkhani ya ndalama. Kuteroko zipani zokwanira 10 zidalandira ndithu ndalama siku nthawi imeneja ya maliro ija, taxpayers money. Kumaona ali masuti phwafa, ali mwe nkhopezo, kumakhalirana limodzi naagwirana manja, osadziwa kuti alandira ndalama, agawana ndalama. Ndipo anthu a opposition ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri. Anzanu anakubwatika nalo ni filimu kuti akuone, akuchiteni test. Pa siku limenelo likamadzatuluka audit report la ndalama zimene zidawonongeka, mmene abera ndalama, inunso muzakhale nawo pa mdipiti. Azanene kuti si ife tokhatu amene tidalandira ndalamazi, azipaniso zosusa analandira nawo ndalamazi. Ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri amene mmaonesa pamaso pa ife ngati kapena muli ndi welfare ya anthu, yet mulibe. Andale nonse mmazaoneka ngati kapena mukumva chisoni ndi Amalawi, koma chikhalireno chomukukhutisa mimba zanu. Iyi ndi nthawi imene Mulungu akanapemphedwa, kumupempha Mulungu kunena kuti azatipase mtsogoleri amene angakhale ndi welfare ya anthu. Koma taona kuti zipani zonse zosusa komanso zolamula, welfare imene mmakhala nayo ndi yoyang'ana m'mimba mwanu, yoyang'ana m'matumba mwanu, yoyang'ana za abale anu. Ife Amalawi mulibe nafe ntchito. Ndipo inu simungamve chisoni nthawi ngati imeneja, malo mokuti muzitenga ndalama zanu ndikumakapepesa mabanja onse amene anafa, anaferedwa nthawi imeneja, inu ndi pamene mmakakumana ku kabineti yanu ndikumapasana ndalama mwamuseri. Ndalama zokwanira 160 miliyoni zidawonongeka. And chilungamo chake nchonena kuti mmenene ndimaziwira andale, ndalama zimene zidawonongeka kumeneko si 160. Iyi ndi filimu chabe, Amalawi musakhulupirire. Ndalamazo zidapitirirapo pamenepo. Anthu andale ndi anthu woopsa. Anthu okuba, anthu asataniki, anthu amene alibe chilungamo. Chomwecho ndikufuna ndigwirizane ndi anthu onse amene akunena kuti ndalama zimene adalandira zipani 10 azibweze, chifukwa imeneyo ndi taxpayers money. Mwachidule tinganene kuti anthu inuyo mwaba ndalama pa maliro, kunamizira maliro koma mukuba ndalama. Kodi ma 15 miliyoni mmalandirawo, ngakhale kuti ndi zonama, koma mwina tinene kuti ma 500 miliyoni mmagawanawo, mmagawana kuti chani? Mmachita celebrate kuti nzanu wamwalira? Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Mmachita celebrate chani? Mmafuna kuti muonese mtima wotani? Kuti mwakwanirisa zimene mmafuna, kapena tinene choncho? Chifukwa sizikumvekatu kuti ndalama zimene mmakachita withdraw ku akaunti nambala 1 izi ndikumagawana nonse azipani, mmagawana kuti ndalamazo zachani? Inalipo nthawi ina yakenso chipani cha DPP chidatenga ndalama kuboma ndikumakapangira zawo, adazibweza anthu atamang'ala. Nthawi inonso yakwana kuti inu anthu azipani mubweze ndalama zonse zimene mudatenga pa nthawi imeneyi ya maliro a Saulos Chilima ndi anthu ena 8, chifukwa kumeneko ndiye kuba, kumeneko ndi kusalungama. Anthu andale ndinu anthu woopsa kwambiri, mwatiopsatu ife Amalawi. Ife tinkaona ngati nthawi imeneyi mukulira, mukulira zenizeni, mukulirira nzanu amene watisiya, amene anatisiya pa ngozi yomvetsa chisoni ku Chikangawa. Koma inu zoona kumakapezeka ndithu kuti malo mokuti muzilira kumene kuja ndiye ndikumakalandirako ndalama. You want to tell me kunena kuti inu munalibe ndalama zanu zokuti mukanakhoza kuyendera kupita kumaliro? Munalibe ndalama zanu zokuti mukanakhoza kukapereka chipepeso? Ndiye chipanochi, chipanicho ndiye chili patipo? Mukamanena kuti ife ndife azipani, ucheni uzipaniwo uli pati, kusiyana ndi kumatenga ndalama za ainyake, ndalama za taxpayers money, anthu mmene akuvutikira muno mMalawi, inu ndiye ndikukakambirana ndikumakaba ndalama zawo, ndikumakanamizira ngati muli ndi chisoni, kumakanamizira, kumakashayina, kuguliragulira zovala pamene paja, kumakashayina pamaliro mmene amakujambulani muja, muzioneka ngati pali unity of purpose. You have left behind all your differences, lero mukupanga chinthu chimodzi. Yet inali ndalama zimene zinakuchitani unite kuti aboma anachita extend an olive branch ndikuwapasa anzawo ndalama kuti bwerani muzatenge kuno, ndalama zaphweka. Ku Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri kuona mavuto mmene alili leroli. Sizikanayeneranso kuti inu anthu andale muzikagawana ndalama, sizoyenera zimenezozoya. Akanakhala kuti zimenezo wapanga ni munthu wosauka, mutammanga kale kuti waba ndalama. Koma iniyo popeza ndinu anthu olemera, that is why timanena kuti, abale anga, anthu andalewa anayikonza Malawi ngati dimba lawo loberapo ndalama. Muzaone mabajeti mmene amachitira pass ku parliament, amakhala kuti apasana kale ndalama kuseriko. Lero ndi awa akukaperekanso extra 1 billion ku State House, ati yoyonjezera, yet analandira kale over 1 point chakuti trillion yokuti azipangira maluwa kumeneko, yokuti azigulira zoguliragulira. Lero liyangodya within 6 months sinathe, akukapasanso ndalama ina. Ndi dziko lomvetsa chisoni kuyang'ana ma challenges amene ali muzipatala, ma challenges azakudya, fetereza amene kulibeko fetereza, ndipo amene wamugula feterezayo ndiye kuti ameneyo ali ndi azibale ake mwina ku MCP ko. Lero mwagawanagawana kumapereka 1.5 matumba 1500 kwa munthu mmodzi, ati chifukwa chokuti ndi wa MCP. Fetereza, anthu akuzunzika kopsa. Ndipo tithokoze amene anabweresa mechanism yokuti anthu azigwiritsa ntchito manyowa. Anthu ambiri ku Malawi kuno adalira manyowa, chaka chino kulibeko. Minister wacheyo agriculture kumuona angonenepa ngati nkhumba, kusonyeza kuti wafikapo, ndalama zafikapo. Ndipo inu anthu andale inuyo, Mulungu akuyendereni mwapaderadera, akuyendereni, akuzukuteni inuyo, chifukwa sizoona mmene anthu akuvutikira, kuona katundu mmene wadulira. Malata amene chishiti cha malata chimene munthu umachigula 60,000, lero achipanga double, chafika mwina 90 chakuti 1000, chafika mwina 100 chakuti 1000. Fanta amene anali pa 6 700, lero wadumpha, wapita pa 900. Mulungu amawa azakhala pa 1000. Palibe kothawira kwa munthu wosauka, palibe. Koma iniyo basi, business as usual, basi kumapanga zinthu zoyerekedwa. Lero ndi awa apolisi, malo mokuti mukawapase ma uniform anthu mene akuzunzikira, apolisi amba kumagulisana okha zovala, kumabwerekana. Mwapereka kwa few individuals, malo mokuti mukanatenga uniform ndikupereka kwa apolisi a dziko lonse, majombo dziko lonse, china chilichonse. Koma inu, ntchito ya apolisi inali yosiririka kalekalero tili ana. Lero ntchito imene jasomano yasanduka mwinaso wa G4 AC ali bwino. Ngati kuli munthu amene amazunzika kwambiri muno mMalawi, wafika uniform aje kumaonesa zigamba, kumaperepeseka, kumakangogula kalala yofanana ndi upolisiyo ndikusokesa, ndiye ndi apolisi a Malawi. Kuwaona uniform imene akuvala, yomvetsa chisoni. Kuwaona akamapita maulendo osiyanasiyana, amachita kunyamulidwa m'malole ngati ndi ng'ombe zochokera ku Chikwawa. Olo mvula itabwera motani, apolisiwo amanyowa mmene momo. Mukanakhonzatu kupanga bwinotu. Izi zikungowonesera kulephera kwa usogoleri wa kupolisiko, kuti tili ndi msogoleri amene ali manyaka, amene samatha kuyimba foni, kumuyimbira bwana wache ndikumuwuza kuti ine ana anga akuzunzika, ana anga akukumana ndi izi, ndi izi, ndi izi, ndi izi. Usogoleri wolephera. Ndiye ngati akulephera bwana wanuyo, inuyo mungazithe? Chifukwa bwana wanu tundu uja anapita zulo ku parliament ndikumakalephera kuyankha mafunso achimanga. Mungoziwa kunena kuti tilibe msogoleri, chifukwa mwana wina aliyense amadalira bambo ache. Olo atamenyedwa, amathamangira kwa abambo ache ndikukawawuza kuti wakuti wakuti wandimenya. Ndiye ngati bambo ache wakulephera kumuteteza mwana wawo, ndiye zingakhale bwa? Nzopangisa manyazi. Ndipo amene amamunamiza Chakwera kuti zili bwino, akumulakwira kwambiri. Munthu ujayo sanayenere kukhala president. Zinangobwera mwa accident, zinangobwera chifukwa cha kulimbikira kwa uyu Chilima. Ndipo Chilima, Chilima, ntchito yonse ija Chilima, Chilima anali munthu wolimbikira. Chilima ndi amene anthu anamudalira, anthu anamumvera. Koma lero ndithu Chilima kukafa chonchija, ii, koma abale, ziko ziko silimayamika, ndipo abwinode amamwaliradi msanga. Ine ndaonera kwa uyu Chilimayi, amene anthu anakhala naye very very eager, komanso hope kunena kuti akhoza kusintha ziko linolo la Malawi. Ziko ili lasanduka tsopano ngati la sadaka, aliyense angoba mmene angabere, kuchokera kwa president, ma ministers ache onse angoba. Palibe amene angokhala kumapanga za chilungamo, koma aliyense angoba basi. Ii, ndipo abale, Chilima. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.